hapangno nasingmang lama senam rejeki anggai yagulo kebai mubai kuthuk kekek lamanono senamnani yaprir laikha okra chakra rok omaino kaisa khatungmani mangpli kasai phekya chini koktoma burjung nogorni ramchandra nagar ADC village amchaini koktoma saimanjakha burjung nagar industry ni simi ratchontai hati jora thangmani lama tungsano a lama tino salburumno amchaini kwbang kok lukurok hati habao thango juda company rogobo phiaba thangnai sal kwbang moromoi lama kbai mubai kekak mukak kuthuk kekek emabai lukurok thanglai sudani jungjalok lai tongmani asater ganai phaibo lama senami rinani mungsaya prinaya hapang wairewai panchayat ni thanibo hapangni adongni thamibo sawibo mungsaya prina harjagya yagulo hapangno nasingya karei baithangno kamini okra chakarrok kethalai a kbai mubai lamanono senamnani yaprir laikha ratchontai hatini simi burjung nagar jora a lamani kuthuk kekek kbai mubaiono harilai lamano tei kisa hamrinani chaitogmani mangpili kasai phekya chini koktmao kamini lama hamya amchayo luka hamkrai samungya abono hapang nasingi tongnanangya palbaksake chaitok khangke baithangno kisai misa lama senami manlayo abono phunugiri laikha ratchontai amchani chakrarok nainedi chini okoktuma ini khaito tini je media no malai kha kothoma express ni media hangkai seng ro sorok tabung simi amo kebai ketek mang gari choli me side to accident ngo jatere jadungo government ni jeta nasik nai me babrong ni kuno ungko kurei chamung khaini kuno line kurei ba khlairia kai seng nijino Arsinogor bisi ningoi seng bai domang lai kha hadi khorong tam thangai pana seng amono ha simi pano durga puja ni purpose bo muthubir laisene ba saman kai lain nei ko tini seng koyekjona milogoi Arsinogor bisi ningoi seng amono bai do tamulok ba seng saman khaini manang kholaicha kai thangnai bisi ni simi je BJP government sekarang semana to motamuti hano lui rifakya tini taklai je 2023 ni bisingo tabuk lagati kuno mane road ni bagai kebo kuno sanai bokrinya na tam bom tui tabuk bo government ni through tu kuno kam phaya kai seng wansuka je tai koyak din sitong sini ama asamo tai phanya ni abani bagai sengma sai chok laikha just bang situ hari seng koyak jana milugoi phano lamano thikai marisnai karon chinoro asa khayo asani purpose bibinno jagani bibinno borok khayo gari bai bike bai abni bagani seng tini iko khorong tam kai pano halui saman kai runani ma bike domang lakhe masa chok lakhe bo jagani simino seng amo ratchontai bazar ayeng narni simino lai phemeni tabuk sakjarate aro sakpacha kai seng tai biskango je kuthung uthuk tongmani praina seng muthuk langbani tini abono sini samung tinin bagai kai media no bo seng bela ki hambai maro karon o jorao seng sini o je kosto khaimani no seng deso je onyo jaga seng je tihari phunung mamani bagai bela kha hambai acha agi roko tonugo asa jorao onka lama kina khogri ru tesli rok bai raga rok bai taklai bisiro ka asang nukja gyamo bahingna iko seng teslip mang khata thi kintu a teslip mama bai 2 din ni teslip abo bo besok 150 mendis rok abo bai singtam khanyai ba abo sairao dena banjau rakhena ka haikai singno rei tongkha abo bo seng bibinno juddon honata ei je panchayat officer je panchayat sochib bai seng jebabe khai karaga juddo khaima ka haikai seng a samungrong karinani bai jomango tobo panchayat sini sara Arsinogor card holder simise 600 sara 600 ni upor tongo family card holder simise a poribaro seng matro 150 din mendis manu samung hingga kai seng abobo sudu salnai ni bagai kai aba haikai seng thungjak mani noklai omo thungjagoi tongo
aboni bagainya ang jotono no mak kobogo ba mak koyo seng jani ja oma haikenya road side rogo jodi kebo kono ong khai chong khang ga kai norok bo oma haikenya government no nayawi singka haikenya hari government no ongko khayawi no seng no oma haike kisa misa samung humung rong na solkanya nan bagai ang jotono no kobogo karon seng borong na asai tongoi iko তাই বসবা তিনি 18 তারিখ দা 19 তারিখ খানা 21 তারিখ সিমিন পূজা উংতংনাই কিন্তু থাংনাই বিসিরগো তো আমা হাই সময় রগো হংকাই লামা পুরা যত লামা ন সাবসুক লাই ক্লিয়ার খলাই মুঠু ব্রফাইবে হাবাই পানো তাকলাই কিন্তু কোনো কফাং করে আবনো সামুং খাইনান বাগে কেবো ফানো কোনো খবর করে আবন বাগে সোংবাই জমাঙো তিনি অবা হিকে নংখ